КьетӀен Эйваз стхади къейд авуна хьи, шаксуз хьи, ибур чи вири шаирар туш, тек са Бакуда чаз са 30-даз мукьва къелем эгьли ава, яни къелем сагьиб ава, шиирни кхьизвайбур ава, гьикаяни кхьизвайбур ава. Анжах абурукай пара пай къе инал алач. Са муайян себебриз гуьре авач. Анжах чаз чизвай са себебдиз гуьре инал атанвач Музаффер муаллим. Заз кӀанда хьи, квезни чир хьурай хьи, Музаффер муаллим начагъ я лугьуз, ам иниз атанвач. Ам инал хьана кӀанзавайди, ам хьанатӀа мадни марагълу жеда квез, чизвайвал, адан чикъишар чида квез, адан талант чида квез, аудиториядиз акъатзавай саягъ чида квез Музаффер муаллим. Вич инал алач, анжах за адан са шиир лугьуда. Гьикьван чӀав я. Акунач заз хайи хуьр. Хайи хуьруьн чар булахар икӀ ятӀа. Чар булахрал ихтилатиз пуьрезвай чи рушарин наз-дамахар икӀ ятӀа. Гьикьван чӀав я. Акунач заз хайи вацӀ. Секинвилив авахьзавай гуьлгери. Шалбуздагъдин къаншарда авай цавара лезгинкадал кьуьлзаватӀа лекьери. Гьикьван чӀав я. Акунач заз дере, там, къацу багълар гуьлуьшандиз ухшар я. Дередин кӀане жергеда авай чинарар мехъерик физ гьазур хьанвай рушар я. Дагъларин къужахда, дерейрин гене, са къайи булахдик къарих хьанва зун. Са лезги мехъерик, са дагъдин хуьре, са иерда акунихъ дарих хьанва зун.